Sadurung parikrama pertemuan rahina sane mangkin kamargiang, ngiring nunas ica ring sesuunan, mugi-mugi pamargi persamuan rahina sane mangkin margi antar labda karya, sida sidandon, sareng sami kaicen karahayuan seger, sareng sami mararap antuk pangastungkara umat. Om Swastiastu. Inggih, jero mangku sane sampun rauh rahina mangkin sane suciang titiang. Ki Bapak Bebekel kasareng antuk Kadus Pak Banjar sane wangiang titiang. Wakil titiang, bendahara, staf, ring staf desa sane wangiang titiang. Klian adat kasareng antuk pengurus sami sane wangiang titiang. Ketua LPD sareng staf, dengan staf LPD sane wangiang titiang. Krama sareng sami, angga pecalang, angga saba, angga baga karya dalem sane tresna sihin titiang. Rahina sane mangkin mawali titiang wentenan persamuan. Kapertama titiang wenten dua agenda. Kapertama mangda margi awig-awig duine, inggih punika sabilang Manis Galungan 6 bulan pisan, patut Desa Adat Blega ngamargiang pasamuan ageng. Kamiletin antuk krama sareng sami. Punika baos ring awig. Di saat punika, jagi pacang wenten pertanggungjawaban bendesa salami 6 sasih ayah-ayah duene. Kemawon rahina samangkin ampurayang, santukan kawentenan puniki Desa Adat Blega sibuk menika, catur adat Desa Blega sampun wenten karya, sampun nampek. Pasamuan rahina samangkin, rahina Galungan tetep mamargi. Kemawon sakadi undangan titiang, WA titiang, kanggiang perwakilan klian adat sareng angga saba sami. Punika. Nah, mangkin acara yang pengkalih inggih punika jagi pacang evaluasi karya, sane jagi pacang pun nampek pisan, punapi-napi sane durung, punapi sane sampun, nika atur titiang. Rahina samangkin, indik pamargi ring Desa Adat Blega, Pamargi ring Desa Adat Blega pastika sampun, sasampun wusan Kuningan, pamargi upacara-upacara ring Desa Adat Blega. Inggih punika kapertama wali ring dalem, sampun pastika sampun desa mangkin sampun karya. Wusan punika wali ring pura desa, kaamong antuk pura desa, ring pura desa, élingang, énten nyatur mangkin, wali biasa. Kaamti nemonin Nyepi, nika sampun sepakat, nénten kamargiang unduk ke tanggal 12, santukan Ida Betara jagi pacang melasti tanggal 6 Mei, sepisanan, melasti karya. Punika pamargi duéné. Wus sapunika, nah, indik pamargi bagi yadnya ring Kahyangan Tiga, ring Desa Adat Blega, nika sampun rutinitas, sampun sami, sampun nyanggra-nyanggra, antuk titiang nénten wénten permasalahan malih. Taler indik wangunan sané kasanggra sareng empat banjar taler, sementara niki, ring petang banjar, Desa Puseh, sementara adat dumun wangunan. Santukan jinah duéné sareng empat banjar punika sampun kepah, tigang banjar nganggén modal di karya, satu banjar sampun kepah antuk bendahara duéné ke kebon kelod. Sampun mamargi punika. Nika sané mangda uning sareng sami dumun. Taler indik keuntungan LPD makatah 135. 115 juta rahina taun niki sampun taler ngranjing ring désa, taler sampun kepah antuk désa, antuk bendahara duéné, tiga bagian anggén, kan. Mak nika ten mepah masuk ke kas Désa Adat Petang Banjar, pang wénten modal di désa. Nah, malih jebos, bendahara dué jagi pacang baos indik modal duéné, akuda sané dué modal sareng Petang Banjar, secara singkat malih jebos. LPD duéné sampun tan niki melaporkan, sampun jenar sami pamargi duéné, nénten wénten kapiameng, tinggal mangkin melaksanakan suatu kegiatan pun, tapi untuk meningkatkan, mangda prasida meningkat keuntungan LPD sampun. Nika malih jebos bendahara titiang, jagi pacang nguningayang, indik pamargi secara singkat puniki, ten pamargi jinah niki jumlah jinah sampai hari ini sareng Petang Banjar, amuniki. Nika kan tujuan dumun. Sareng tigang banjar sampun proses niki, bendahara titiang sareng tigang banjar nika, klian banjar bendahara kanginan, kawan jasi sampun mangkin pamargi jinah duéné. Khusus duk empat banjar mangda kakobiah duk bendahara désa punika. Nika sané unteng atur titiang Ratu pang ten gabeng pamargi duéné, inggih punika kegiatan upacara sampun siaga sami klian-klian duéné, indik pamargi mangda singkat titiang, indik pamargi jinah duéné, malih jebos langsung anu titiang katur antuk bendahara duéné. Hari ngeprint nggih. Taler malih jebos puniki, titiang ampura niki, buka ya titiang nundung niki pang ten nganu pang ten makelo niki, titiang agak sué niki, malih jebos wusan titiang ring désa adat pertemuan, nyangkep niki kegiatan ring désa adat sareng Banjar, semeton titiang angga sabut titiang Banjar Kebun Kelod, acara bebas. Kémaon klian sareng klian adat sareng klian di dusun meneng, santukan masuk dalam baga upakara baga karya. Siosan ampura, buka nonyong énten itu acara angkat taler iki, mirengang taler angkat. Yén wénten acara minab, nggih suksma énten. Boya titiang nundung, yén wénten acara, radesan énten wénten acara riki sareng. Taler mangda uning taler sepisan titiang matur ring adat malih jebos wusan puniki wusan bendahara duéné. Ritatkala petang banjar puniki, titiang nunas ring Banjar Kebon Kelod ring ajeng mangkin, nampek-nampek jagi pacang titiang malih mapawilangan matur. Titiang ngaturang ayah Ida Dané Krama Banjar Kebon Kelod tanggal 7. Inggih punika ngambil kekaryan ébatan kebo, godél, tiga dia sareng napi né? Soroan punika, nggih. Kebo, ada siaga kebo sareng godél. Riki makari sami sampun wénten pah-pahné, én kebo kuda anuné, ébat kudang katih kita modél titiang pun baga pébat pun dué nika. Nah, godél kuda, nggih. Godél masih ke pun titiang teras kayuné. Napa-napa malih mapawilangan. Intinya titiang ring awal sampun matur ring ajeng mangkin, ring lewat angga saba, titiang ring setang tigang banjar nunas kekaryan ring krama Banjar Kebon Kelod tanggal 7. Ritatkala sameng mapada, langsung mébat caru punika caru kebo, godél lan bebangkit-bebangkit sané pacang bangun ritatkala tanggal 8 punika ring taun duéné. Punika anggén informasi awal dumun. Inggih, punika atur titiang sareng banjar dumun titiang nénten malih mapatéli-téli santukan pun pastika sami uning. Mangkin sangat penting né, bendahara duéné, mangda uning kas duéné, kuda hari ini sareng petang banjar. Inggih, durung siaga dumun kari print niki. Nika jagi pacang uning titiang ring sareng petang banjar. Taler ring petang banjar puniki ngawit mangkin titiang nunas mangda sampun siaga siap-siap jagi pacang nganinin nyambut karya duéné. Inggih, santukan niki bendahara dué sampun siaga. Radesan kobiah indik paduén krama, wus punika acara bebas sareng petang banjar punika. Ané baga upakara meneng niki mangkin mabaosan evaluasi karya ngantos puncaknyané. Inggih, suksma. Galah atur. Inggih, suksma galah sampun petayang antuk Saji Ganésa. Punika taler Ratu sareng sami ring staf désa, dinas lan adat, manggala désa, angga prawartaka karya, taler semangat wangiang titiang. Raga mangkin titiang secara sekilas singkat puniki uningayang indik padruén désa sareng petang banjar riin. Ada punika titiang uningayang mungkin sekadi singkat-singkat kemawon. Inggih, sané petang banjar. Kapertama puniki ring penerimaan. Penerimaan rutin puniki ngawit saking setoran sangkepan saking petang banjar. Setoran Banjar Dasri puniki makatah 8.820.000 rupiah. 8.220.000 rupiah. Raris Banjar Kanginan puniki 9.170.000 rupiah. Ring Banjar Kebon Kaler puniki 9.300.000 rupiah. Punika taler ring Banjar Kebon Kelod puniki makatah 8.580.000 rupiah. Dados bakehnyané setoran sangkepan saking petang banjar makatah puniki 35.820.000 270.000 rupiah. Atur titiang indik dana punia pembangunan penduduk pendatang sané wénten ring BTN. Kapertama, Multi Arsandi Permai, kelompok Hindu dan Kristen. Puniki makatah 4.386.000. Multi Arsandi Permai, kelompok Muslim, puniki makatah 2.193.000. Puri Belega Indah puniki wénten 8.508.500 rupiah. Ring Kelapa Gading puniki wénten 3.500.000 rupiah. Dados akéhnyané dana punia saking penduduk pendatang puniki makatah 18.587.500 rupiah. Setoran pecalang dari punia penduduk pendatang punika makatah 12.200.000 rupiah. Total penerimaan dana punia pembangunan penduduk pendatang punika akéhnyané 30.787.500 rupiah. Total puniki penerimaan rutin puniki inggih punika sangkapan banjar miwah dana punia punika makatah 66.057.500 rupiah. Punika makatah sané penerimaan rutin. Nah, maka menawi titiang penerimaan tidak rutin. Inggih punika punia saking pawiwahan. Ring Banjar Jasri puniki wénten 100.000, ring Banjar Buda Kanginan puniki wénten 350.000, ring Banjar Kebon Kaler puniki wénten 200.000, ring Banjar Kebon Kelod puniki wénten 450.000. Dados jumlahnyané ring punia pawiwahan punika wénten 1.100.000 rupiah. Dados bantuan dari pemerintah lan labah LPG puniki menawi titiang, kapertama bantuan dana désa adat lan PHR puniki makatah 221 juta rupiah. Penerimaan dana pembangunan 20% dari laba LPG punika makatah 115.424.907 rupiah. Dados jumlah bantuan saking pemerintah lan bagian laba LPG punika makatah 336.424.907 rupiah. Raris sampun titiang ring penerimaan lainnya. Penerimaan lain niki penerimaan punia lainnya. Nah, puniki wénten makatah 2.500.000 rupiah. Bunga tabungan, nah, puniki wénten 22.215.850 rupiah. Dados jumlah penerimaan lainnya puniki makatah 24.715.850 rupiah. Total penerimaan tidak rutin, nah, puniki wénten 362.224.754, 757 rupiah. Total penerimaan puniki rutin lan tidak rutin puniki makatah 428.298.257 rupiah. Raris mangkin uningang titiang indik pengeluaran, wau punika penerimaan. Pengeluaran puniki saking wénten kepah dados pengeluaran rutin, inggih punika biaya listrik miwah toya. Ring Pura Puseh puniki wénten 1.833.000, ring Pura Désa puniki wénten 1.678.000. Dados biaya rekening listrik sareng toya puniki makatah 3.511.000 rupiah. Lantur titiang indik pengeluaran indik anggén upakara utawi wali. Upakara wali ring Pura Puseh puniki makatah 16.400.000 rupiah. Upakara wali ring Pura Désa makatah 17.855.000. Punya wali ring Pura Dalem, Pura Dalem Kaler puniki makatah 6 juta rupiah. Punya wali ring Pura Dalem Kelod puniki makatah 2 juta rupiah. Dados pengeluaran untuk upakara wali makéhnyané 42 juta. Jumlah pengeluaran saking rekening toya, listrik sareng wali puniki makatah 42.255.000 rupiah. Pengeluaran rapat, nénten-nénten fotokopi, nénten-nénten, sampun kénten, nénten insentif lan staf dari dana bantuan désa adat makatah 57.200.000 rupiah. Jumlah pengeluaran sami, nah, puniki kawit saking pengeluaran rutin dan tidak rutin, punika makatah 57.200.000 rupiah. 102.966.000 rupiah. Pengeluaran tidak rutin, pengeluaran untuk pembangunan pelimparan ring Pura Puseh wénten 3 juta. Pengeluaran untuk pembangunan pelimparan ring Pura Désa nénten-nénten, kas dibagi untuk kas tiga banjar punika 450 juta. Kas dibagi untuk Banjar Kebon Kelod puniki 150 juta. Punya dan pengeluaran lainnya puniki makatah 3.475.000. Belanja kegiatan dari dana bantuan désa adat makatah 16.358.400 rupiah. Dados jumlah pengeluaran tidak rutin punika makatah 622.833.400 rupiah. Total pengeluaran puniki makatah 725.795.400 rupiah. Selisih penerimaan dan pengeluaran puniki ketemu selisih kurang utawi minus. Puniki antukan akéh pengeluaran saking penerimaan puniki wénten kekirangan minus 297.501.143 rupiah. Saldo awal kas per 27 September 2024 punika 576.988.007 rupiah. Saldo kas per 24 April 2025 puniki 279.486.864 rupiah. Kedua wénten saldo kas awal. Inggih sapunika uningayang titiang indik padriwén désa ring Utang Banjar. Nah, indik malih jebos menawi wénten pitakén indik punika, puniki titiang nunas Gung Aji. Nah, duaning Gung Aji senior titiang indik ring keuangan mangda nagingin utawi nigepin wénten pitakén saking prajuru tiosan. Taler malih jebos materi puniki teka pacang share ring grup. Ampura duaning puniki kabanda antuk galah ten prasida déréng ngeprint pacang aturin ring soang-soang. Antuk punika ledangan puniki jaga pacang share ring grup prajuru. Inggih sapunika uningayang titiang indik padriwén Ida Dané sané petang banjar. Sareng tiga banjar sabar. Nah, itu kan kari ring bendahara duiné, kas dengan sampun ke-share lewat grup, di grup amun share. Titiang nyantem lebih pisan sareng petang banjar, sampai rahina sané mangkin, sareng petang banjar, I Ratu madué kas di tengah inggih punika 279.486.000. Nah, bisa. Sareng empat banjar I Ratu madué jinah 279. Sané dumun tu pang ten marma, dumun nika kan ampun wénten rasané 600 juta kena amang-amang né. Pang ten anu, aduh, pidan 600 hubung ke saji di 6 bulan. Sané di 6 bulan umum 600 nika sampun mopah 104. Kira langkung, keluar kuda boleh nggih? Nah, niki buat, berarti 100 ping 114 ping 4 kuda. 600, 600 ping bagi 4, I Ratu baca kebetulan ampun polih pastika 14. Sareng tigang banjar polih 450 anggé itu modal. Lot anggé modal arisan nggih, ampun. Ampun tiga kesin niki aman ini duitnya. Ngantos rahina mangkin I Ratu madué jinah sareng perang banjar 279 juta. Éling punika, catet nika, 279 juta. Nggih. Inggih, pang aman tengah wénten mangkin odalan di désa. Odalan di pusat. Sampun taler nampek désa sisang jinah kirang langkung 12 juta per anu. Kirang langkung 24 juta, 12 juta ring désa, 12 juta ring pusat. Aman jinah jero sareng perang banjar. Nah, nika. Nah, nika sané prasida rauh rahina samangkin, mantuk ring titiang perang banjar. Nah, sakadi baos titiang wau, titiang singkat-singkat wénten, indik kebijakan sampun, pembangunan ten wénten malih, masalah taler bénjangan, wus karya ngiring malih usul-usul itu masalah, mangkin ngiring ampun nyediang masalah mangkin fokus ring karya. Pedem nemu usul-usul duiné. Nah, pang da uning kan ring pembukaan lahan, ring bukaan lahan niki bang kakidik niki berapa kali sudah jadi niki masalah niki ring titiang wénten, apa namanya, maklar-maklar rauh tetap titiang kunci bahwa di Désa Adat Lega nénten wénten pengembangan. Maksudnya artinya BTN malih pengembangan gitu. Kémawon kalau wénten warga di luar Désa Adat Lega jagi pacang membangun satu pelebahan rumah, jadi kemudian ke satu pelebahan niki, maksudnya beli dauh, beli dangin, beli jegot, satu rumah nika anggé keluarga ngangkat. Tidak kena apa-apa dengan syarat memperlihatkan izin dia sudah madésa adat di désa bersangkutan. Nika sampun keputus menika dari sing dumun, kémawon yang stop-stop. Sampai hari ini kita nénten, tapi pengembang banyak datang. Niki sampun beberapa kali sah. Ping kuda nak surat ke griya memberikan surat izin pembentukan PT. Kita sanggup aja nak Gung Aji nih ahli nih, ke kita tinggal kemargian dan coret Gung Aji tidak ada. Tidak ada izin untuk bahwa di Blega itu boleh mengembang, sing ada cuma izin-izin anu kan, niki orang jalur kuning, niki orang ampun wénten suratnya jalur kuning wénten ngabo niki, surat izin memberikan PT, cuma izin memberikan PT kan sing ada izin membangun tolak yang coret nggih. Nggih, bangunin sami-sami. Yang jelas niki wénten per orang di tanah, ai rumah berdiri kangkat, kangkat bas kaku dah tuh kan ke depan. Untuk pribadi, ini kan pribadi, pribadi. Nggih, yang nika pandumun. Nah, wénten pertanyaan malih jebos, usul karya ngiring malih baosan. Pokoknya tidak ada tidak bermasalah, pasti ada masalah bedik-bedik. Kemawon dengan satu tujuan, mari kita bersama, dari kita, oleh kita, untuk kita, tidak ada gontok-gontokan. Nggih, nika intinya. Nggih, nika atur titiang ring Pedang Banjar, élingan, titiang yén wénten pamargi, rarisan énten pamargi, titiang nganturan lagi jagi pacang nguningayang indik pamargi karya duéné. Inggih. Ampurayang niki ring angga sabha pengurus Banjar Kebon Kelod nggih. Kita bina, Donald ada kira-kira dah lanjut. Boleh ingat nama batu masih dini untuk yang sini info. Nika nggih, inggih menika atur titiang sareng Pedang Banjar, nglantur mangkin titiang sareng tigang banjar. Sami baga, sami sampun wénten rauh rahina samangkin, titiang sareng staf duwé ring sekat désa, pinaka pangrajeg karya, pamujuk karya ring Désa Adat Lega, kasareng antuk penasehat duwé niki ring puri, ring patut berbekel, ngantos rahina mangkin, titiang secara umum, secara désa, memberikan apresiasi ring baga-baga sami sampun betul-betul luar biasa, ngayah all out, betul-betul bertanggung jawab sami. Titiang ngaturang suksma manah sami sampun margi antar ngantos rahina samangkin. Malih pisan, suksma banget, I Ratu sampun ngayah, betul-betul ngayah ring Pura Dalem dengan semangat, betul-betul semangat 45 niki. Nggih, ampun titiang suksma niki, titiang pinaka perwakilan klian adat, perwakilan désa adat, krama niki titiang ngaturang suksma. Nah, selanjutnya nih niki mangkin titiang mabah malih Indik pamargi duéné kapertama, élingang. Malih kalih rahina sampun wénten kegiatan mapada. Nah, satu persatu niki kegiatan mapada. Tanggal 26 April. Mapada nggih. Langsung nyuriang memen. Lapas madagingan langsung. Pada lapas daging menem. Nah, antuk punika masing-masing sektor, masing-masing baka niki sampun jangkep niki persiap duéné. Kapertama sané penting, satu, baka upakara. Sejauh mana niki ampun siap, malih jebos titiang mohon lapor niki satu persatu niki. Baka upakara, satu niki mepah baka upakara duéné. Yén semengan mapada pada ada siki, dumun, niki. Kerja persiapan datu sampun, terutama lewalungan. Berapa membutuhkan kuluk, ulang bengkem, berapa membutuhkan kambing, berapa membutuhkan ayam burbun, berapa membutuhkan angsa, itik, napi juluné, permintaan di buku. Tolong nika dipersiapkan untuk mapada bénjang. Baka upakara sareng baka anu, ebatan. Nah, titiang nunas ring baka uparangga, santukan ring baka uparangga, agak, nah, 90% sampun finish karya Ratu, titiang nunas masuk ring baka yang sibuk, ada yang membutuhkan agak banyak. Da ragu-ragu malih. Nah, ya, baka uparangga titiang masukkan mangkin ke baka pembantu. Ija ja bentuk kepecok. Ten ada istilah, yang ten ke dalam mangkin ten baka uparangga, rambut las niki. Jangan, ampun lah pemikiran kénten, kayu kénten, jelas ica, jangan niki. Niki bekebah kayu niki. Malih jebos titiang nunas laporan per baka. Nika nggih, upakara. Baka. Anu, uparangga. Terus persiapan nika. Kaping kalih, sulinggih. Sulinggih sira sané muput. Jam kuda, jam punika. Berapa perlu tenaga dalam satu hari itu besok. Énten iwang idang berekapan semeng mapada. Nyuriang memen plus melapas pedagingan. Berapa perlu kendaraan transport? Berapa perlu tenaga pengiring? Karena niki, besok niki tanggal 2 niki pasti umum sifatnya ten borongan di tengah kali niki, karena di tengah pemarginé, malih jebos titiang nunas laporan daripada baka uparangga, anu, sulinggih. Clear deh, bentuan, satu hari itu clear sampun nika, mapada clear, mebat clear, melapas pedagingan dan memen badan clear. Tanggal 27 malih tigang rahina mangkin, nika macaru ngresidana. Melapas pedagingan, memen pedagingan. Baja kebun saja, polih ring di Pertengah. Jasri polih riki. Baja kanan polih di Rajapati. Sira pedanda sané polih di Praja, di Pertengah. Sira pedanda polih di Prajapati. Sira pedanda polih riki. Nika sulinggih, ija kal trima malu. Pasti ngecak-ngecol pedandane. Tolong itu disiapkan. Kalau niki masuk nyang pedanda malu, bawa busan ida ngopi nah, ngopi, ada kasar orang paenggal, nyangkut, tinggal anu, bebeleng. Wus ida ngedang, ngedang lu, wus ida ngedang lengkap persiapan, wau ida iring malih ke Prajapati, iring ke Pertengah iring. Kéngkén persiapan sulinggih kala. Ida patut mobil mang di, ija kal ida linggihang, di ajeng dini, di pendetekan. Bang tadi persiapan lagi bos. Kéngkén kalau langsung pang niki transportasi paling jaga di, "Cuk, jang nih, cuk, jang nih." Di Prajapati, di sik, itu tuh macam kan, megapuk ida demun. Larisan. Nggih, untuk bénjang, untuk bénpuan niki, bénpuan ulah malu anu bayu. Nika, anda ija kal linggih, malih jebos, bawa jebos. Terus masalah banten, malih kalih rahina punika, belum di Ngresigana punika, banten-banten sampun puput, sami sampun mengkirim ke pedas wangsuan. Kémaon mangkin perlu ulamné, baka hébatan dué, cék niki laporannya, bukan bos kan nunas lapor niki. Nah, terus niki mangkin, Baga Sesari. Iki mungkin. Baga Sesari khusus untuk Ida Ratu Pranda sampun nyambung ngajak sulinggih. Ngajak anu tim sulinggih ya, baga pedanda. Engkut pedanda, budal pedanda sampun énten sulinggih sampun langsung ces, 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 sampun. Sampun. Niki untuk ngambil sesari, santukan setiap ada upacara, contoh niki namun mapada. Ring Surya, pipis niki. Ring Surya madaging sari maamplop niki. Ring Surya madaging jinah 250. Bebaget 250. Tebas-tebasan 125. Pamuput 900, pamungkab 100. Pamungkab lan pamuput ilang. Sané menang Surya bebangkit tebasan punika. Pang wénten nyadong ngawit bénjang kantos akhir karya. Titiang tunjuk niki tim pangalihan dana aja niki, wénten. Niki jebos. Lim pangalihan dana, satu lagi. Mangkin Pak Banak, nang berat niki gaya. Abang teknik nih, gitu. Niki nampak jebos, malih, malih. Yang ajeng jebos. Tim pangalihan dana niki. Balin pangalihan dana niki, ngawit bénjang ampun alu bin puan harus bekerja niki. Nah, niki, Bos. Niki nak ampun mulai anu niki. Onyang teh bagus ada anu nih, ada ngoyong. Man, ini, man, teng. Pengadang makin si alu. Sira malih niki. Niki bikin nampak lebih. Ya. Sira malih ada. Tuh, pelih baga wé, yang ada undang jani, kani nggak mébat, teka penting nih ya. Penting niki, ten ada main-main niki, sira kal ngurus nih kalau rin. Mangkun tiangé kal ngurus. Itu gua ngaji kal ngurus, nah itu kan sing mungkin. Nah, niki mangkin teh ajak awak dua, ajak mana teh, awak teh nah lu lawan. Pengket gelas lagi. Jani ngateh ajak grup tuh, ajak nenem tuh, jeneng dan itu tuh nih. Ajak nenem. Jaga niki, begitu banten macacar, bagi dah bukan ini ya. Di Prajapati nyén, di Pura Tengah nyén, nyén ini begitu banten mau macacar, onyangan, tunas jinah ini di anu, di bendara, apa catat ini? Nih. Catatnya ada, ada catatnya. Amplop-amplop tuh. Aku ajak tukang jasi, atau nyén nang ngene tuh. Ija jang nih, nak mau amplop niki, dan hilang niki. Niki di Surya, ya genah di Surya kan jang di Surya. Begitu urusan muspa, teknik niki nggih. Urusan muspa, langsung ada genah itu kan ngambil malih. Contohnya di bebangkit, ija bangkit ngoyong. Di samping kucit ija mau dia cari pangenah, blok gedang tuh. Ini anggap anu celeng ini sudah model. Ini kajang pipis nih. Langsung pak kena pan ija jang pipis itu. Begitu urusan muspa, dia mau diter aku. Karena niki kalau riuh niki jadi sendang tung tang tung hilang pipisnya. Pengalaman itu pusat. Duduk sari dumun. Begitu duduk sari di kuda, kuda sari tebasan, di Prajapati kuda tebasan, niki kuda tebas-tebasan, iket karet. Undang ke takjil tanggal 26 April 2025 sesari. Setor ke bendahara. Bénjangné di pas melapas, gitu masih. Bénjangné melapas. Pengembang melapas pedagingan. Surya 125, bebangkit 112, pekoleman 150, tebas-tebasan 125, pemuput, pemuput tuh untung apa, karena baga lah tuh, ada catat ini. Bin, gitu anu, suud kan muspa, nah. Suud muspa, gitu, nah, aga dong, gitu, nih. Jemak sari itu, bin, tek, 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 ijo tongos, nih, tek. Unuang kesel, gitu tulisan. Nah, niku tujuannya terakhir buka bersama di depan tukang. Kuda man sesari selama proses dari awal sampai akhir. Itulah yang dibagi oleh tukang untuk sesari tukang. Plus minusnya, yén kurang lah, nambah, yén cukup, ulang sari itu cukup. Itu tanggung jawab nggih, berat nggih. Harus tetap sampai dari awal, begitu banten mau benyah, sampai selesai. Termasuk di caru niki. Pasti ngomong, "Surya, Surya, Surya," pipis hilang. Hilang macam mana? Manyut kan itu loh maksudnya, mau tumpuk, pengalaman di pusat, Sumerta ingat ya, Sumerta udah ada di itu ya. Mentung pipis nika, nggih, tidak ngiling, ngiling nika. Kangen kudu sarine. 1 juta, kau kudu 1 juta, kan ada ingat, kadung ayo Surya meliner, bongkar yang mentungan. Niki gedé-gedé sari caru niki, caru ageng, kebo 1.500 sarine, godel 1.000. Niki. Nika harus ada tim nika nggih. Yén perlu lagi tenaga, da paksa raga ajak nenem, Lapor sik tiangé, bin kuda ngalih tenaga. Membantu, tiang lapor sik klian, nunas satu, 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 dikirim klian satu, satu, dua, kéto, kirim dua, dua, penting. Nah, niki nggih. Ampun. Nah, niki kanggiang niki. Kéné nah, kéné nak tegas. Niki. Nah, terus niki pragat 6. Sané polih tugas ring praja ring Pura Tengah di tanggal 6, pan wénten tokoh-tokoh désa drika ring Prajapati. Empat yang nomor ring Pura, udah, gitu. Ring Pura Tengah, sané polih tugas ring Pura Tengah, kapertama Anak Agung Juliarta, dia sebagai tokoh désa, perwakilan désa. Ida Bagus Eka, tokoh désa. Mangku Dalem Kebon, engkah niki yang matur kaya niki malih. Mangku istri. Mangku Alitan, di Pura Tengah niki. Nggih. Engkah yang bin buang semang nak pun standby rika. Di kitab 6, termasuk nyujuk men keris. Keris sampun wénten sami. Mangku Alitan, Mangku Pasek Bangati. Nggih. Mangku Pasek Kebon, Kebon Kaja. Ditambah tokoh désa dan satu, Pak Nyoman Suar, ke ring ikang fotokopi tiang yang paling jebos. Ring Pura Tengah. Nggih, ring Pura Tengah. Ring Prajapati, ring Prajapati, ring Prajapati niki élingan, klik fotokopi kita, énten éling. Pokokné, nika Ida Bagus Aji Mangku. Ten cakep Brahmana siki. Mangku Puseh. Mangku Empelan. Pak Man Asmara, tokoh désa. Puri Kawan. Ida Resi Blega. Nah, élingan. Atur. Nodio Ida. Klian Dusun Kebon, yang Asri, Gedé Putra Budiasa. Klian Dusun Kebon Kelod, Pak Sui Yadnya, nika polih di menem di Prajapati. Clear ampun nika. Boleh jebos fotokopi, tunas niki penting anu. Nah, terus ring dalem, ring Pramesana napi kaya nika, Pramesana, Madya, Puncak, Gunung. Ida Pranda Griya Blega Danginan. Ida Pranda Blangsinga. Ida Pranda Gedauhan. Lingkungan nika. Ayo, bin telun deh, bin telun di menem. Anak Agung Kakarsana, pengajar karya. Ida Bagus Manis Jana, Bendesa. Pak Ketut Agus, Perbekel. Puri Kanginan, Ngaji Rabi Wawa. Mangku Dalem, Mangku Desa. Lian Jasri, Pak Manggus. Mangku Tegalambangan, Mangku Pesimpangan, Mangku Tumpek, Mangku Batu Raji, Mangku Nataran, Mangku Ulun Carik, Mangku Pati Kelod, Mangku Panti Kauh, Kadek, Pak Kadek Buana Yasa niki tokoh. Nika pembagian niki durung jangkep niki, kirang orang lagi bos tidak deras tidak. Iya nah. Sukarman niki. Nah, mangkin Pak Sukarman durung, langsung Pak Sukarman di lagi bos di Rudengah niki deras tidak lagi bos. Tiang ampun, Kristen ampun, Pak Kristen ala di anu, di kebon apa di Rudengah. Pak Manggus di Ketut Lengkong nika, Dunastra. Pun, niki di tengah niki durung di dalem kurang malih jebos kita malih mau hilang sadan, staf-staf désa jagi pacang. Kémaon tetep angga saba taler nyangga punika ingkirang panten gelar gelur. Mangku sampun nyangkep. Nika indik pamargi malih tiga rahina. Cangkep jebos. Niki baga sulinggih, baga upakara, baga ébatan. Harus betul-betul jaga kondisi, jaga fisik. Baga sios-siosan, jangan léha-léha. Nggih. Walaupun malu-maluan Januari hujan, mau hujan, ada, tapi jani masuk terus, bantu semua, bantu pecalang, posisi pecalang, pengamanan. Lalu lalang, nggih, pengamanan. Nang sami. Nika untuk pembagian malih kalih rahina dan lagi 3 hari. Mangda siap niki. Ngalih bos. Malih raga rapat kecil masing-masing anu, terutama titiang nunas niki, mangkin bantu jebos penerimaan Ida Peranda bau rauh anu. Yén mangku sapi pastika sampun malih jebos, ija kal indeng kal bampondo. Tapi ané paling beban kali niki, baka penggalih dana titiang niki. Dalam nenem nika, hitung malih jebos man, yén man perlu nagabin, beliau kalau ini coba jibik, anu menék jangan tawang, menék sakan tawang ngajang-ngajang pipis tuh. Banyak termasuk pengelem kalau termasuk ngajang pipis itu, kuda, dan niki harus anu bantu niki. Pang ten ada pipis terus cécéh, pengalap niki, titiang pengalap niki kuda pusat. Tidak terhitung pipis, ngamplop pipis jang gini. Usul mau muspo nya kada jemak. Sing braya sada jemak, teminten krama ngambil teminten mau mentung kan. Mau mentung kan. Ah, niki menghindar itu sehingga di hari akhir, bedik, bedik lagi nutup untuk sesari tukang. Nggih, sesari tukang. Nggih, nika anggén bin puan. Bin telun. Selanjutnyané, selanjutnyané kanggo satu-satu niki, beli jebos éling kan niki, masing-masing seksi itu lapor kan titiang persiapan yang mendesak, bin puan, bin telun. Nah, selanjutnya punika, usa punika, tanggal 27, 28, op, jebos, 28, op, persiapan, 29, op. Nah, 29 kan op, ngayah, 30. Mendak Ida Betara Pegraja ring Taman Pule. Persiapannya, mangbi ke punika sama punika, satu, yang cek dumun, gong dan tarian-tarian penyambutan, apa penyambutan, apa, pemendak. Nah, penyambut kan daerah ke 17 Agustus. Tarian pemendak, baris pemendak, gong pemendak, apa aja luirnyané, kita nyerah. Mun pasti ke. Kedua, mobil hias. Anggén Ida saking Mas, Peken Bule, ngantos di Blahbatuh. Nika, ya. Mobil nika, nika. Ini krama, nika tung kukul, nunas titiang, ladang istri. Upakara, agian upakara, jam 7, amun siap, sakriki amun di jaba, anu, banten, jaba riki. Tengah 8 meluncur ke Mas. Langsung istri-istri ayah cuci ke sareng anu cek paga upakara, nyeting upakara, caru, nyeting. Ija pejati munggah nyeting rika. Santukan rika ramé masih ring di Pura Mas, wali ke bin telunné, di Kuningané. Nah nika, nyeting. Sulinggih dari Blangsinga. Jam 9.30 benar langsung iring ke Taman Pule. Ke, satu ingat, setiap mendak Ida Pedada tetap mobil dua. Ampun aduk pedada aja siwa keranané. Susuk nak gitu. Nah, terus tim sulinggih, setiap ada pedanda puput, anggap cara bin puan, dan ija puput. Di Menak tu bakta banten. Di Menak makta banten, pang ten bin di anu, makta banten malih mudal malih, pang ten debat. Di Menak tu langsung persiapan Menak Ida Pedanda, Menak bakta banten. Mobil dua tetap nika, ini kan. Sencek yang dicek sami-sami, bagus perkara, bagus lagi saling berkoordinasi. Menak Pedanda Blangsinga, langsung banten munggah di Menak. Clear. Nggih. Pun. Kayang punika, kayang tanggal 30 Menak bagia, Menak Ida Betara Berkajat, diharapkan punika tunas niki. Punapi cara niki malih jebos, ini kita tetap mengiring nunas pemasukan niki pengen carane. Pang rame kocap kemas, tapi krama sami kemas dumun. Wih, budal bareng-bareng ke di Batuh tedun, mobil kutang udah di Batuh, udah uning titiang malih jebos, titiang nunas niki pamargi niki untuk pemendak nika titiang ten ngelah bayang, nen, jujur kan ten ngelah bayang. Malih jebos diskusi malih, ada waktu. Mendak tanggal 30. Mendak tanggal 30. Yang penting tedun di Batuh di pertigaane. Kita sampun matur ring Wong Aji Kakarsana taler jagi pacang masayuk punika dumun ring puri. Mang Ming tolong dikondisikan nika pemendak nika nggih. Sang pemuda atau PKK, yen ada sudah titiang, baga sami, satu titiang wénten masih ngatur nak kesiat kan, kénten kangyang, anggen simbol, kayang mendak, dan mendak apa namanya? Mendak Ida Betara mangda ngangge seragam sané sopan putih. Baju putih punika, sampun wénten malih jebos, silakan tim bagikan nika baga nika, enggal nika. Udeng putih, baju putih tangan panjang, sampun wénten, sabut kuning, pong, pong, dini, Kak, diajak Mang Ateng. Baju udeng putih, bin kain tinggal buluh niki. Kapan baju putih, udeng putih, saput kuning, kapan bebas. Nika tunas titiang. Suka tidak suka niki harus penampilan aku masih kikis kita maksudnya tidak nggih. Ampun, kan pakaian atur kan bendesa kan begitu maksud titiang. Karena raga dari awal sudah mempersiapkan taring yang geget niki pang didukung oleh kramanya gitu. Udeng putih kayak mula, udeng putih, baju putih, saput kuning, kapan bebas, sandal bebas kan putih ya. Nggih. Tentang kali sandal putih yang lain memang. Nggih, menika. Khusus tanggal 26 pada, khusus tanggal 26 pada niki balik kanggiang untuk seragam, angga baga ngangge seragam sane kapica antuk sane katur antuk Ketut. Ketut malih jebos bagian titiang Ketut niki, Ketut Aryawan mempunyai baju anggen baga. Anggen tanggal 26 di Mapada niki anggen. Nika karena mebat angkat baju kaos. Ini mebat karena maketih-ketih kena modelnya. Nggih. Nika malih jebos bagian titiang, ampun ida ila malih jebos. Terus kinten baju sane kapica dari saking LPD, sami krama nika tikang banjar mapica niki picang nika nyangga anggen kayang menak bagia. Tiga, tanggal 5 nika baju sane kaician antuk katur antuk LPD, krama sami nika anggen kayang menak siwi. Ah, nika tinggal ngumung-ngumung enten nggih. Nah, nika, elingan tanggal 30. Menak pengajian. Tanggal 1, jedah jebos, mapikayun. Tanggal 2 mapikayun. Tanggal 3 mebat. 3 Mei. Anggen persiapan tanggal 4 ke Gunung Agung ke Danau Batur. Nah, mangkin tunas titiang nika ten mepah ring Banjar ke Gunung Batur ke margi Gunung Agung margi. Nah, informasi sane titiang uningang, sane sampun makarya persiapan Ida Pranda Griya Purnawati Rajanan. Pendak jam 4 iki anggen pamargi bayang, pendak jam 4 jam 3 saking iki langsung munggah, kirang langkung jam 6 di Pasar Agung. Nika tet, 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 tet. Kemudian waktu mula balik karya, muspa anggap sampai jam 8. Masandekan jam 9 munggah, jam 2 sampai di atas. Nah, niki munggah niki makta alat-alat, bagia, kambing, pakelem kambing, upakara-upakara sane siosan suci, caru taler wenten, nah, boki-boki punika. Nah, mangkin Ida nunas ring klian soang-soang, persiapkan nika pasukan Ratu kuda kal ning kal ngiring, pang patut antuk pang ten akeh mobil, cak elep kal arahang. Termasuk Ida Ratu Prada pang dielep dengan pengiring sepisanan. Namun niki medang. Khusus untuk di anu niki di Gunung Agung niki. Ah, kira jani pacang lunga. Sane lunga, sane kalau maksudnya di Enbaga itu lunga. Rarisan mendaftar. Dengan syarat besoknya harus sudah siap fisiknya. Benjang jam tanggal 5 punika menak siwi. Taler saking semeng kegiat punika, satu semeng punika nyanan badi. Nyanan anu, nyananan bagia, akeh nika. Yen dados sampun kestalu liu nika ke Gunung Agung kanggiang ane isin-isin meneng riki, mayasa kaki riki, dan mudah-mudahan aturan. Cek ning klian soang-soang, Ida nunas, sira-sira kuda, pang dados antuk reh elep. Tim sesari taler lunga siki-siki, ada dua. Untuk mempertanggungjawab terhadap sesari. Nika nggih, ring Gunung Batur aman. Nika dados sampun menyewa elep pengiring dados bakat support manusia siaga. Aku udah kang ngiring ke Danau Batur santukan nika dados ada dua-dua motor yang belega, mobil, Kijang, napi carry, napi nyematutne. Nika kirang langkung berangkat jam 8 saking riki di Batur. Kalau Gunung Agung menika berangkat jam 4 sore, jam 9 pagi wau kan di Belega, kirang langkung menika. Sampun kegiatan niki ngenten, makanya untuk itu jaga fisik. Mangku tunas titiang sampun anu mangku persimpangan, mangku persimpangan jadi menika. Nyen dena, ning orang mangku-mangku. Ah, Kang Wida mangku giring nika. Ngomong kalau, iya. Mangku banget di. Malih tidak berhasil pasti kayak gitu dong nih dong tuh bang dengan niki pasti pastikan dulu. Kalau yang tidak mampu bilang, kita aja tunjuk tidak bang ada kepastian. Nih, ada kepastian. Ada waktu tanggal 4, Tanggal 4 Iratu teka munggah ke Gunung Agung, tanggal 5 rauh semeng riki jam 9, sampun niki kegiatan ngawit saking semeng nyananan bagia langsung pah banten. Sané lunga kaya nika, éling mriki. Penting pisan niki sami teng perempat bajar niki. Sesuunan Kahyangan Tiga sami lunga. Kaya tanggal 5 nika ngawit. Ratu Gedé Dalem, Pratima Dalem lunga, srét. Kesambung antuk duwé puseh, Ratu Gedé, Pratima, kesambung taler antuk duwé désa, langsung duwé Dalem Lor. Pratima, sesuunan Ratu Bagus taler. Linggih Ida, linggih Ida, kita kalau bedak, nika sedelod di depan balé banjar lah, kaja Ida Ratu Sesuunan Kahyangan Tiga sami. Di depan warung Pak Tuk Di. Nika kan gaya nasakan. Nika melinggih Ratu Gedé Dalem, Ratu Gedé Puseh, Ratu Gedé Désa, Dataran sareng Ratu Bagus. Sesuunan taler. Inggih, jadi menika. Ida Ratu Peranda mapios di Diwang, di Sukantra, nek menika lek kangin. Pun. Upakara nika di lingkar nika, upakara di ajeng nika upakara. Di lingkaran anu segitiga punika. Bagia punika di jaban natar ngantos ke sekolah punika kadang mau misi jarak apa dana sana jarak jauh-jauh artinya sampai ke di sekolah kadang punika berjejer gitu. Nika jagi pacang laspas. Wus punika bau lunga sareng-sareng. Ngaleran. Ratu Sesuunan Kahyangan Tiga dumun, langsung Ida Sesuunan Kahyangan Tiga sami Dalem Puseh désa melinggih ring pasamuan, Ratu Gedé melinggih sampun. Nika tanggal 5. Ampun siap nika, nunas titiang, mangda koordinasikan sama tiang, sané mundut bagia punika, STT. Nggih, STT. Tapi, kenapa? Nggih, rarisan buat koordinasi sareng lian duwéné. Nggih, pamundut bagia nggih. Bleganjur rarisan. Nagung pamendak misalnya. Nika rarisan tanggal 3, tanggal 5 Mei punika. Clear punika, tanggal 5 Mei melinggih Ida, melinggih Ida Sesuunan sami-sami melinggih ayabang, puput, sesari ampun kita tetap setiap ada kegiatan sesari pasti paling bos niki baca niki bangdeng fotokopi paling bos. Bénjang tanggal 6, melasti. Melasti. Upakara melasti plus pengelem. Upakara sulinggih ébatan harus koordinasi. Pamargi duwéné sami pamelastian sareng sami termasuk dangka-dangka sesuunan lunga ten ngangge jempana sami. Sami ten ngangge jempana. Ngangge pelihis ngesuun. Ngesuun, nggih. Sami dangka-dangka sami ngangge pelinggih, ten makta jempana santun genah, sesuunan Kahyangan Tiga ten masih jempana mapundut, ngangge apa nana, ngangge gedong kunci sami ampun wénten. Engka ampun sakadi jempana gedong kunci punika. Pamarginé, pamargi niki. Jadi kan ten ngangge jempana sami. Genah duwé bang setting bidang. Rauh ring pasih sami sampun sami sampun Ida tedun sami ring kendaraan ngrobok pasih. Dumun. Niki wastan ngrobok pasih wastane. Ngrobok pasih sami, ngrobok pasih dumun. Kahyangan Tiga dangka sami ngrobok pasih. Ida jak di tengah, dia nang kawang nang tak entut gitu malu. Ngrobok pasih. Ratu Gedé taler kanteng keni anune. Pinane, rambut kanteng giling. Ya pasih. Ngrobok pasih. Wus ngrobok pasih, mundur, wau masegah agung. Wusan masegah agung, wau Ida melinggih ring genah sané sampun kasediang. Wau ngawit bedanda mapuja. Puput bedanda mapuja sami lengkap. Muspa langsung pakelem ke tengah segarané. Kelama nika, setengah jam kan dia mesti, bahkan 1 jam, ya suéca sesuai setengah jam, nika nunas tirta, apa? Kamandalu. Prosesnya, alat sampun wénten, tinggal Ida Peranda kelem dumun langsung nika tali dagingan pebat, mangda nyilem nang pada nang 50 meter, 5 meter, 100 meter. Pang prasida botol daging tirta nika. Suang-suang angga puri umah, mangda duduk tanah di upakarangan suang-suang di natahé, kena natah duduk di jeroan, di sanggah duduk tanah, di natah duduk tanah, dik. Nika ungkus, cara ungkus kacang nika. Ungkus biasa, ungkus pelas. Liu-liu. Ngojatu bakta mriki, niki kalau ada titiang ranjang pisanan. Anganyutaken mala tu pas di anu, di Ida Kamentek apa nan mapangelem entuk di tanah tu langsung ngambil tirta kamandalu. Suang-suang angga niki, suang-suang umah niki, ané ngelah umah pekarangan, duduk ping telu tanah, satu, dua, tiga, bedik-bedik, di natah satu, dua, tiga, ungkus, dia mesti. Waktu niki ampun ada pepunuhan. Tanggal anu, tanggal 5 duduk saja, tanggal 6 waktu niki, Pak Semang, dia berangkat, Pak Cepok. Waktu tanyang mereka. Nggih, ini kan. Dados ya 5 sore, 5 sore dados, 5 sore kayak nika malih anu nika baru margi, malih anu titiang war-war kita malih wénten malih pemberitahuan. Sampai tanggal 6. Tanggal 6 nika. Pacalang siap siaga, duluan nika ngenter menjaga di sada di bypass. Taler titiang nunas ring ke dinas niki, patut kabantu antuk lian dusun duiné. Ajak titiang serang tiang niki, mangda konfirmasi ring polsek. Satu, tanggal 5-nya itu yang tutup total. Terus kedua, waktu, terus niki tanggal menang niki, oke. Pokoknya patut niki karena menentukan jadwal, setiap mempergunakan fasilitas umum, jalan umum, titiang nunas mangda kurasi sareng surat, kan Bimas duiné nyareng. Bimas Babinsa sareng. Tanggal 6 melasti, sami Ida Betara lunga. Kecuali, ini kan niki, Ida Betara Sesuunan Dangka ring Kebon Kelod. Budal Ida suang-suang ka Dangka. Sesuunan Dalem lunga mriki. Dangka ring jenengan ke Delod, Dangka budal Ida. Sekadi biasa lebar. Sesuunan Dalem Kelod lunga mriki. Di Mastina pun niki sami mriki ring pasamuan. Nggih, mun jelas sama nika. Tanggal 6. Tanggal 7 mapada agung. Pada agung. Nika pada taur, tanggal 8 taur. Nika ampun tak luar biasa nika. Tapi ya tetap santai, tapi clear, tetap ada koordinasi dan aman. Aman. Tanggal 8, 9 polih jebos. Ten mébat kémaon anu lunga. Yang guru lunga. Proses yang guru lunga. Kebon Kelod mangda makumpul yang guruné di depan anu Pak D itu D né. Kebon Kaja dia. Kebon Kaja, Kebon Kaja mangda makumpul lunga dika ring Ukap Gianyar. Kanginan sami makumpul di depan jero. Jastri, Jastri, angkat tangan diliwati, nyantos saking kelod. Masuk lagi, tes, tes, cek masuk. Jajaran. Kebon Kaja ring depan beli banyak, satu niki kiring antuk, anu niki, gong, yang guru niki. Nah, waktu niki, Dangka Sikangin, wus Dangka Sikangin, Griya, Puri, Ménak, kata dia Ménak, wau Banjar Kebon Kaja, Banjar Kanginan, Banjar Jastri, dan nika niki pateh ke posisi ten ada. Apa niki, ten ada maluan orang nika pengatur genah niki nggih. Ida nangkil pura niki nak di pura, cak titiang muspa, kadung titiang ding niki, kadung muspa ten masalah, kénten modél niki nak ida nangkil, ten ada raga kau pang ten ada pekayu kénten. Sami Sikangin kéngkén, jangan Kangin, kéngkén. Niki karena jejer genahné, nah, niki dia atur Dangka Sikangin, wus ke Ménak, wus nika Banjar, Banjar, Banjar. Nika tanggal 9. Kan dalam mengasuh niki, tanggal 10, tanggal 10 niki, menak Ida Ratu Gedé Tenggaling. Ratu Gedé Tenggaling. Nah, nika yén cara patut niki, mak tedun Ida Ratu Gedé Dalem tedun menak Ida. Kémaon saat nika titiang ten uning. Yang kadung geragah, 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 jangan menak onyang, radisan. Tangiang tenaga. Oh, salah, salah tidak. Itu pang anu niki pang patut pamarginé, Ida Ratu Gedé Dalem tedun, menak Ida Ratu Gedé Tenggaling. Santu sampun melinggih sami ning engkak onyang lagi tuur modél lagi tedun lagi pacang margi sareng, radisan ten menapi ten masalah menika. Ngiring sareng-sareng kémaon tenaga. Siap, menut. Oh, kénten. Nika tanggal 9. Tanggal 10. Tanggal 11 persiapan, 12 pada agung malih. Karya. Karya. Tanggal 13 puncaknya nih. Nah, nika dumun amun tu malu pas bebelan, tu nika malih tidak boleh kepikir malih kidik. Manis paing nika nyenuk nika gampang nika, tak masalah, bedik anunya. Ento sanget ya, sorohang duéné lima, lima, lima gitu. Kayang karya sorohang duéné tang asal, bangkit 40 kayang hari tanggal 13 tuh, berarti 40 amplop sesari. Sanggar Tawang, pedanda, peselang, sesari liu tuh. Berita taun tanggal 8 puniki, tanggal 8 puniki, taun niki, sesari Sanggar Tawang 1 juta kali lima. Amplop nika. Pok inget nih, koordinasi jak no. Payu aja cek tuh. Tolong niki jak sari golék cek, golék. Pemuput 2 juta kali lima. Pedanda tuh. Hilang tuh. Pengungkap pemiosan 200 kali empat. Tapi ini tukang 1 juta kali empat. Serati banten 500 kali empat. Tebas-tebasan, akéh tebas niki. Tebas niki ukuran ada ukuran dua asa tebasan. Satu tebasan sariné 1.200.000. Nika mamil masuk niki ke anu, kita bilang ke kebenaran masuk. Tebasan siu kata, bebangkit 350. Yama Raja 500. Nyurat Yama Raja 500, nyurat hilang. Ring pedanan 500. Niki ring balé niki. Pembelian tegalan di pedanan sih. Artinya beli tegal apa dana-dana no. Pembelian tegal 500. Pembelian carik 500. Pedudusan siu sata. Kekundang taur. Ane maca kekundang buat jatuh misalnya. 500 ping pindo. Niki anggén gambar no. Oke, itu sesari ke pejalan itu tim sesari, makanya tim sesari mungkin kayu. Hari ki amplop kan bang tukang, bang bendahara, bang boji tulis-tulis hari ini tanggal moni, moni sesari kalau jemak tuh begitu banten menyah, tak, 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 banten langsung jin di Sanggar Tawang, menek Sanggar Tawang, jang, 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 jang. Usul muspo, duduk ben, tak, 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 duduk, kumpul. Irat Tor mai. Oh, kénten margi. Nggih. Rika sami karya dumun. Nah, wus karya malih mau pinangan. Yang jelas sampun mangkin silahkan buat koordinasi sareng-sareng anu niki, sareng tim-tim yang langsung, terutama pedanda, hebat dan upakara. Nah, pelaksanaannya malih jebos, punapi teknikné. Terutama sané ten ngelah ngeliat ten nah gambarnya satu indik genah pedanda durung genah gambaran. Linggih Ratu Gedé Tanggaling mami ngéngkén bawa servis, ida sekaja. Berarti ngalih kawat tuh, set, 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 linggih tuh. Kelilingan, ida rauh ida tempat sing ada pasang gitu. Lah, iya. Nah, niki gaé, gaé. Ji, yang kidik, nggih, nggih. Di dumun kan titiang biasa menjabana mangkin punapi. Nah, menika kan titiang. Ah, itu ngangge anu kan, ida, ah, pinggih kan, pinggih kan, kenten. Iya, sing, pinggih, pinggih, niki tu. Pinggih, pinggih. Di dalam kan ampun kan, nggih, kan anu. Pinggih, kan, yang tangko pinggih. Jauh salah langin tu, pinggih, pinggih manten tu. Nggih, pinggih. Sami kan menjabana tu. Kan. Ah, nggih, nggih, nggih. Nika pun genah, nggih. Anggéang dangka sami ané sampun biasa bejemana dué jemana, seperti mang nika, pedataran sami dué jemana, ten menjemana kanggiang nemburang. Kangge pelinggih tetep. Berarti tiang di rapi itu ngantos di Segara ta langsung mriki? Di Segara, ngiring dumun, wus niki budal, ngénten. Kan maksudnya di semeng tiang mriki napi sore tiang mriki, jadi sareng mriki di semeng, semeng. Semeng pun tiang mriki sareng artinya, munggah niki tiang. Ah, sareng, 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 sareng. Nika. Tang bel-bel malih sareng. Nggih, kumpul niki sami. Ini bupati. Bang Cepot, nah, sami kamu niki dah. Nah, sami dangka kayang tiga ngerobok pasih dumun. Ngerobok istilah dia ngerobok pasih. Nah, mana nang tak makan batis lah modelan. Usul mundur, segagung. Nah, ini kan teknisnya tuh dia malih. Nika ini ed-ed memargi. Malih bos tim anu bagian seragam duéné. LPD sampun menjalan, seragam baga durung, baju sané katur kén Ketut awan, Réwan durung, malih jebos magiang pang pisanan, mumpung kumpul sami riki. Mangkin nika prasida katur ring jero mangku sakadi persiapan, tugas-tugas mendem nika pang ten wénten gelar-gelur, wénten nyén ngabuk pendem, nyén ngabuk kéné pang ten. Ampun wénten, malih jebos fotokopi tiang bakta sing riki. Nggih. Nggih. Bakta tugas-tugasnya. Kula kéné, yén sampun puput di Prajapati sareng di Pulau Tengah, sami, ten dados budal lamun buka tugas ten dados. Masuk niki sami. Masuk sami ke dalam sami. Ayo, sami. Sami masuk ke dalam. Sami. Bantu niki karena niki akéh area niki kénten. Nika ané perlu kita sampaikan pang wénten gambar dumun pang ten mani ngudiang, nah, mani ngudiang pang ten pang wénten gambar dumun. Ini sari minta taken, nah, icén masuk gini, nah. Nah, jadi jangan diskusi, jangan. Ada petaken nih, kira-kira marma, itu, giring sareng-sareng. Artinya kéné, raga matakon, saling tuan ini, tidak ada gontok-gontokan, semua kan dari kita, oleh kita, untuk kita. Niki yang terbaik. Nah, niki yang terbaik kita. Napi dari segi upakara napi, lagi napi kéwehné, dicari kéngkén, berkembang nih, kan. Iya, buat ini, niki. Iki masuk nih, Bos, ngiring. Libatkan sampun raga ratu, pranda, praja karya, nah, wénten undang kidik-kidik niki, tambah-tambah niki, titiang nunas tenaga PKK, eksekusi punika wénten ya suci, nah, nu lek-lek kadéné, nggih, ya suci karena sudah kumpul di dapur. Artinya, ya suci mempersiapkan bahan, mengeksekusi langsung aturan ratu pranda, ngaturan sios-sios tukang, titiang nunas ring PKK, udah dengan PKK. Nénten, titiang, kénten dumun tuh, klian-klian PKK dumun, ajak titiang masih dua jam dumun, madung kan. Oh. Lalu langsung mikir tuh. Beda tuh. Dumunné. Panggil tuh kan. Nggih, bénjang. Bénjang. Bénjang bareng. Titiang nunas ring klian, bénjang soré, mangda rauh PKK dulu ya. Mudah. Pengurus PKK. Pengurusnya, pengurusnya udah ngajak hitung kan. Nah, ya, pengurusnya aja. Pengurusnya. Nah, ada jak dua, Pak, ada jak hitung dagangan. Pengurus nggak wakilnya, saya kira. Langsung titiang jagi ngepah, nika ampun tiket nih. Tanggal 27, banyak niki. PKK kali-kali nih, aneh-aneh, udah orang ada jauh hitung kan, perbanyak. Yang dulu tenaga PKK dulu. Durus jero klian punapi yang kan durus ya. Aduh, nah, sidang niki PKK, kirim di bawah sering kebot lo dalam PKK dulu di bawah sih. Malam, Pak, ya? Pindah, pindah, mani. Bénjang malam. Bénjang. Jam udah. Jam 7. Jam 7. Mangda sareng kalih mangda jam 7 kan. Nah, titiang bakal ngepah, anu, piketnya, Pak, kapan boleh tugas, nggih. Termasuk mungkin maosan ayah-ayahné sewosan minab, nggih. Ayahné. Itu saking Ketut Aryawan, nika anggé kayang tanggal 26, baga niki kada kerja. Tanggal 30, baju resmi nika anggé tanggal 30, saking kalau saking panitia malih sambil niki yang pun nénten. Lengkap saking panitia, lengkap nika udeng sareng baju. Saput sih ya? Udeng, baju, saput. Nika lengkap nika, oke. Pin malih, pin. Oke, malih jebos sambil jebos. Dadi malih jebos wus ngajeng mriki panggil ampun, Bu. Ilah-ilah mriki wus ngajeng mriki malih kumpul. Jero mangku sampun bagian niki anu, baca duine. Nggih, santukan niki, persabungan duine sampun jangkep pisan, sampun becik pisan niki nunas niki ledang nggih sami-sami niki dari hati yang terdalam titiang niki Ida Bagus Made Sujana beresa niki wénten baos titiang sané keras kidik ampurayang. Boya wénten napi-napi niki nénten sampun wus karya gedeg titiang ya. Yang nunas niki samang raga dan ini tujuan titiang siki satu mangda sukses sareng sami. Inggih, énten perkara napi-napi, cinap titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Mangkin sedurung jagi bacaan kuaca kebagian, ngajeng dumun ka rantenan niki, niki malih mawilangan indik tugas-tugas Ratu sareng sami. Jangkep sip ampun sami. Nggih, suksma. Niki jagi kasusahan niki, transfer kan ring rahina Senin atau Selasa nih, maksimal Selasa. Nika makatah atau sebesar 250 juta. Nénten dipotong pajak malih nggih. Nika 250 juta. Sakéwanten nyerah nika, plakat nika, jagi taler katuran niki nggih, ritatkala tanggal 27, ring Radite, nika sané hadir nika nggih, perangkat désa pun pasti, BPD, Jero Bendésa Selat Pasalem, dan adat Pasalem lan Selat, nika pastika sampun hadir. Nah, ini galah kang jagi malih koordinasi sareng ring staf désa duéné. Nggih, nika atur titiang nggih, suksma. Inggih, suksma niki ring kedinasan sampun mapunia ring Pura Dalem 250 juta, élingan. Saking désa dinas mapunia 250 juta anggén nyangkepin karyané Ratu ring Pura Dalem. Suksma niki sami-sami. Nggih. Nggih, menika wénten, ajeng dumun.